Dans les années 1990, Lara Fabian et Rick Alison étaient les rois de la variété française. Jusqu'à ce que leur rupture, amoureuse et professionnelle, ne les sépare à tout jamais. Tout, je t'aime, j'y crois encore, immortel ou encore tu es mon autre. Dans les années 1990, Lara Fabian et Rick Alison forment un duo prolifique et co-signent la plus grande partie des tubes de la chanteuse. Véritable Pygmalion pour Lara Fabian, Rick Alison a fait de la timide italo-belge une diva québécoise à grands coups de ballades puissantes au synthé et à la guitare électrique. À la scène comme à la ville, le duo est fusionnel et tout laisse à croire qu'ils peuvent déplacer les montagnes les plus ardues. Pourtant, il explose en plein vol, et en plein succès. En 2003. Le 17 mars 2003, J'ai tout perdu, se souvenait la chanteuse de 50 ans en 2017 dans l'émission La Vraie Nature, la version québécoise de la parenthèse inattendue de Frédéric Lopez. Mais le plus grave est que je l'avais perdu lui, le reste. Il était tout pour moi. Tout. Il n'y avait personne au monde que j'aimais plus, personne au monde en qui j'avais plus confiance, personne. Et je dirais que plus jamais je n'aimerais quelqu'un ou j'aurais confiance en quelqu'un, comme ça. 13 ans sans se parler. Pendant 13 longues années, les deux ex ne se voient plus. Et ne se parlent plus, si ce n'est par message interposé sur les réseaux sociaux. En 2015, Rick Alison insulte même violemment la coach de The Voice sur Facebook, avant d'assurer que son compte a été piraté. Les choses s'apaisent toutefois en 2016, quand Rick Alison apprend que la maman de Lara Fabian, depuis décédée, souffre de démence à corps de Lévy. Le musicien et sa muse se retrouvent alors, le temps d'une photo souvenir. Puis plus rien. La passion a laissé place à la sérénité. La preuve que la passion des années 1990 a bel et bien laissé place à la sérénité chez Lara Fabian. Rick Alison fait aujourd'hui partie de son passé. Ses chansons, elle continue de les écrire elle-même, mais elle s'autorise d'autres compositeurs. Et sa vie, elle la partage avec son mari magicien, le beau et jeune Gabriel, qu'elle a épousé en juin 2013. Une nouvelle source d'inspiration, plus paisible, qu'elle chante dans son nouvel album Papillon.